Kɔ̈k ke tënë, aya tï. Adiɛɛr kek ke diäär bɛ̈ɛ̈i baai. Ku en kek wulɛi nɔm. Pɛɛi nïn kën wɔɔk, ke pɛɛi nïn 7. Pɛɛi diäk. Welcome. Run 2021. Araan jam tënë, cɔl Leŋ Malɛn Makör. Like, share and you follow Makuaŋ Dɔŋ Muluɔŋ page. Press statement abï bɛ̈n. Hello. Bɛ̈ny ke Bor County, jɔl a bɛ̈ny Awerial County. Yïn piɛth. Leadership. An cï tɔ̈ ba. Share the video, share the video. Share and you follow. Lok video share, lok video share, ba piŋ wël bï bäny ke lueel. Bäny ke Bor County, ku jɔl a bäny ke Awerial County, kek akɔɔr bï jam, ku anɔŋ ka thii ka lɛc kɔɔr bï ke lɛ̈k wek. So lok video share, please. Share, ku na your first time ba lu view on Bor social media, like the page, follow us. Nyel Garaŋ, jɔ ba leec, kë cï page da luɔi follow. Okay, cï clear. Gar piny, na cï clear, ke gar piny adë. Na ye clear, ke gar ke piny, ku luɔi kë share. Jël Gɔp, ca muɔ̈th, tɔn awä, ca ba muɔ̈th, ku ca leec kë cïn Bor social media cïn a follow. Luɔi video da share, Mathiaŋ Thɔŋ, ca ba muɔ̈th, Ɣɔc Malaŋ Ayuɛn, ca ba muɔ̈th, wai live man, wän leaders ke ŋadï, wän leaders ke Bor County, ku jɔl a leaders ke Awerial County, kek akɔɔr bï statement kɔɔr bï release, ku akɔɔr bï kɔc leec, kɔc tɔ̈ Bor, raan tɔ̈ Juba, ku kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n, kɔc wäär cï lui contribute, akɔɔr bï ke leec, ke mɛnh paan Bor, ke mɛnh paan Awerial, akɔɔr bï we leec, ku kɔ̈k kɛn kɔɔr bï ke lueel. So yen alɛc amï nɔm gɛ̈r rëtic. Lok video share. Ma yɛn doc nhial, lok video share. Lok share, please, yana go more people go ben in. Kena wël ke important, ku ka wël ke baai. Welcome, Makera Malual. Biör Majuɔt, luɔi video share, luɔi follow, luɔi like, luɔi comment, please. Bany Garaŋ Malik, you share. video share, please. Luɔikë share, ka ka wël ma wëi marit. Wa mïr a wël ke cieŋ. Luɔikë share, all of you, luɔikë share. Let your friend, your family be message be. Kɔc cï bɛ̈n we cuk lor. Ë press statement nɔŋ kë kɔɔr bï bɛ̈ny Bor County, man ya bɛ̈ny Macol, ku jɔl a brother John Mawut, ke bɛ̈ny Awerial County, nɔŋ statement den kɔɔr kë bï lueel, bï lɛ̈k kɔc daai ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈ Madina Bor, kɔc tɔ̈ thain Awerial County, thain Yirol tïtï, kɔc tɔ̈ Guɔl Yar, kɔc tɔ̈ Rumbek, kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ piny Kampala ku Nakuru, Australia, Canada, Addis Ababa, piny tɔ̈ we thïn ëbɛ̈n ke yïn piŋ thoŋ Jiëŋ, yï muɔny Bor ama yï muɔny Aliɛu, yï muɔny tënou, dun tɔ̈ yïn thïn ku yï piŋ thoŋ Jiëŋ, ku yï raan awën ya raan yuïr, ka nɔŋ kë kɔɔr kë bï lueel man thiɔ̈kë. So, aja kuc bï kɔn gɔl Anyaŋ Kuɔl, Manyaŋ Kuɔl. Ŋɛk abï rɔt jal a lueel. Thank you, Aluel. Wek cak muɔ̈th arëët, ku rin cï ɣɛn cɔl Manyaŋ Kuɔl Lual. Sound ku ye clear, ke luel ke sound clear, aba ca tɔ̈. An mɛnh Aŋakuɛth. Ku an ke bɛ̈ny thiëëk Baidït, lɔŋ culture, en ke my position kënë. Ke ba lueel, ke wek kɔc daai wɔ, Australia, jɔl a Canada, jɔl a America, jɔl a East Africa ëbɛ̈n, ku Juba, ya Madiŋ Bor, ku Guɔl Yar, a Rumbek, ke no, we cuk ke muɔ̈th. Kë tɔ̈ wɔ kënë, wan mïth ka Awerial County, wɔ kɔc tök, wɔ cieŋ. Wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ënë, wan keek, ku jɔl bɛ̈ny Bor County, ku deputy de. A rɛ̈ɛ̈r ënë, ku kë kɔɔr kë bï lueel, aya lɛɛc, yen ka kɔɔr kë bï gam. Ku bï kɔc ka Awerial County, na nɔŋ kë piɛth cï luɔi ke, ke bï wɔ leec, ku bï jäl. Ku ka yïk we ye yadë, ku we kɔc daai wɔɔk, ku we kɔc Bor County, wɔ ye ka ku ayuk wɛ̈ɛ̈r. Kë wäär cï luɔi wɔɔk ke, abï jal tɔ̈ ke kɔ̈th thïn aya duŋ ŋeek. Na ye miäk köl, ka ŋot kë buk dhuɔ̈c ciëën, abuk ba lɔ kuany cök. Ku kɔn ku luɔi arëët Guɔl Yar ë panda wan ke, ku Madiŋ ë panda wan ke, wɔ ye kɔc tök, ke cil bɛ̈n ke tem wɔ kɔ̈th, Yuda aya dɔ̈ɔ̈r. Awa guai ëmënë, ber ke guai miäk köl ku gɔ̈kku. Man war aköl, arëët thii tääu botic, ku döŋkë. Aba lök cuɔl kenë wɔɔk, ku ka ba lök nïn kenë wɔɔk. Ku a woi, a wɔ leec, wɔ piɔ̈ɔ̈th daai cït ke cïn piɔ̈ɔ̈th cï luɔi ke. Can kek aa ke juëc thok, ku raan ku kɔc juëc, ayï kuc ake tiiŋ, akënë ke tiiŋ. Na nɔŋ kë cuk tiëŋ ke, ke ka bï jɔl a lueel. Na nɔŋ kë cuk woi, ayuk lɛ̈k ke päl wɔɔk. Man, ke mïth ka Awerial County, nɔŋ wun Athol Luɛth ke bɛ̈ny Kuluk Payam, yen ka bï bɛ̈n, ku bï jäl den, ku nïn cï nïn kɔc Bor County, bï lɛ̈k week, ku bï bɛ̈ny, advisor, Mutap, Buk Madiŋ, abï bɛ̈n yadë, bï kë piɛth dɛ, bï lueel, ku bï bɛ̈ny ke Bor County bï jäl bï thiëëk, we cak leec. Yen apiɛth, John Mawut. Yen ɛn acï kɔc media cï bɛ̈n ëmën thiɔ̈kë, kek aca kam muɔ̈th, në kë cï ke röt gam bï bɛ̈n ye tënë, bï kë luel ku bï nyuɔ̈th piny nɔm. Ke gɔl yɛn bɛ̈n gɔl, ke we kɔc daai an wac, wok aca ke loor, ba daai ye kënë, wok ëmɛn, wok atɔ̈ piny de Jonglei, ye Bor County, ka tɔ̈ thïn ëmën piny Madiŋ. Kë bï yök, bï wok bï jam ëmɛn, ye lɛc ka buk bï dhuɔ̈k röt, wok kɔc Bor County, bï wok kɔc Awerial. Yen ka bï yök tënë ëmɛn. Na ga lɛcdiɛ, kɛn bï kɔc Baidït, aba ke lɛc tueŋ. Në kë cɛn ke gat waraga, Mathawa Puluk, kɛn ë John Mawun Athulɛl, ka ye bɛ̈ny Puluk. Waraga diɛn acï bï gam, ku acï bï wel ke Bor County, ka Awerial County. So, kënë kë tueŋ cɛn ke kaŋ lec, kɔ̈th wɛɛr wok akɔt bï yuit abac. Kɔc ɣɛn ŋic ka la wɛ̈ɛ̈r, lek ɣo yuit, ke ye kɔc ke Baidït. Kënë ye kë tueŋ, cï ɛn bɛ̈ny Macol, cïn muk county aca lec, ka kutden cath ke. Na la bɛ̈n lɔŋ organization, ajuɛɛr. Ke cï kɔc Bor County cï luɔi ɣok, ka akuma bɛ̈n. Yen ka kär bä nyuɔ̈th wek kɔc tɔ̈ piny nɔm. Kɔc Bor County ka nɔŋ kɔc tɔ̈ America. Kɔc Bor County ka nɔŋ kɔc tɔ̈ Australia. Ku ja Africa tɛ̈n. Ku ja kɔc tɔ̈ Juba, ku ja kɔc tɔ̈ within Jonglei tɛ̈n, ke kɔc tɔ̈ piny. Ɣok tɛ̈n, Mathawa Bor County, ke payamden ë cɔl Jalle, kek acï wo nyuɔ̈c arëët ku acï wo yiɛ̈n mɔ̈r ke diäk, mɔ̈r ke diäk acuk lɔ̈m ke wo kɔc Awerial. Payam Baidït. Payam Baidït. Na lok bɛ̈n, ka akuma Jonglei acie cin mat ke county, ku nyuc ke wok, ku kek acï wo yiɛ̈n mɔ̈r kɔ̈k ya ke diäk. Na lok bɛ̈n ke nɔŋ citizen ke Bor County, from different payamet of Bor County, raan ë cɔl Ustaz Arem, Rem Riak, acï wo muɔɔc muɔɔr. Muɔɔrden acuk lööm ke wo kɔc Awerial. Na lok bɛ̈n ë Panan Garaŋ Atɛ̈ny, acï wo muɔɔc muɔɔr. Na lok mɔ̈r ku alok kueen, ke cie käk ke bɔ̈ ke wok cuk bɛ yök ku Jonglei, ka ye mɔ̈r ke bät. Kakë aka cï kɔc akuma Bor bɛ̈n, ke mïthken tɔ̈ thïn, aka cï ke kuɔny yok. Na lok bɛ̈n, na lok bɛ̈n, ke wok acï bɛ̈n, wok aa garib raan miɛt ke diäk, wek kɔc daai, wok kɔc Awerial County. Ku wok kɔc Awerial bɔ̈ miɛt ke diäk, wok acïn loc ɣöt ke cït ɣöt 50, I mean ɣöt 77. Acï bï juɔ̈ɔ̈r wok kɔc ka Awerial County, ku kɔc jur en aa kɔc Bor County, bɛ̈n ke wok accommodate. Kënë ë kë cu kɔc Bor County cï looi, bï kɔc juëc ke, bï ke accommodate. Wok acïn kɔc juëc cï tɛc bï yic, ke ke la tɛc luɔc yic. Ku kakë acie bɛ̈ɛ̈iken aa luɔc yï kek jur. Kakë aka le yok ë kɔc Bor County. Na lok bɛ̈n, ke kë cïn en gam, tɔŋ kɔc cï baptist, ku bɛ̈n, ë Nhialic ke cuɔl yïn. Kë cïn en miac, ë Nhialic ke cuɔl yïn, ke Nhialic lueel, na cï raan gɔŋ apath. Ku na kën we gɔŋ, ke yï nyääŋ ë tur piny, cäŋ ë tur piny we cök ku jälkë. Kënë alɛc tɔŋ kɔc cï Nhialic cie gam. Aye lueel ya, akë ca them, athem yïn them të mɔc cï raan, na ca thiëk, ke kë cï thiëk ka ba be lɔ̈ŋ. Kënë alɛc de tɔŋ kɔc ke Bor County, na nɔŋ kënë cï gam, ke cï thiëk, ka bï Nhialic be yiɛ̈n ke kë cï thiëk. Kënë këdiɛ̈n luɛɛl. Na lok bɛ̈n nidham yuiit, ka cï them ke kɔc cï Bor County ka akuma bɛ̈n, bï yuiit bï la manage, ke cïn mickila tɔ̈ thïn. Dhou nɔŋ raan tɔ̈ America, wala raan tɔ̈ nɔi piŋ ayen, anɔŋ Jurabil, medanic, kek akut ke acuk kek lec, ke cï ke röt päl piny ka ke luel ke, ku loi ke yuiit kedhie, ke ye kɔc Bor County, ku ye kɔc Jonglei State. Na ba kedhie looi ke ciek, ke wek aa cak ke lec wek kɔc Mathawa Jonglei, ku ya kɔc Bor County. Bäny, ë kë thiën koor, yïn ë la ba jäl piny nɔm, ku be raan dɔ bɛ̈n ku dhiɛc bäny ke tɔ̈. Kënë alɛ̈k ɛn wek, wek kɔc Bor County, ku ya kɔc Jonglei State, ke cie këduɔ̈n, ɛn ë jam këlä, na nɔŋ kë luel, ku nɔŋ ka ya ke muk yï tääu ke piny, ku ya ke jam wek thok ke wek kɔc Nhialic. Kënë këdiɛ̈n luɛɛl. Na nɔŋ kɔc jam, ke cï röt la thany arëët ka akuma, ye ke jam ke kɔc baai, ku ca akuma ca rɛ̈ɛ̈r ka akuma, because akuma nɔŋ kër juëc kek yïn ka akuma. Ku na lɔ wok lɔ, ku lɔ wok lɔ kër akuma yic, ku wa kɔc baai, ke pandɛn arɛcku. Kënë akör bä akuma, bï a kɔc ka akuma, ku yï kɔc ke kɔc baai. Kënë kë lɛ̈k wek, ke wek kɔc ke Bor County. Different payamɛt, ye kɔc ë Yuit cïmën kɔc ë Twic East, ku ja kɔc ë Duk. Kënë miɛt puɔ̈u kë cï kɔc Bor County cï luɔi ɣok, tɛk acït kë ca looi ɣok ya wek kɔc kɔ̈k ke bɛ̈n ë nidham kënë yic. Ɛn ya, an cï nhomär akumadɛn, lon cï looi akuma Riɛn Kueny Mabär, kek wudhidɛn, ënë wudhir ta sport, masawa ta Lake State, ke puɔth cïk looi. Na në ke wo puɔl buk bɛ̈n tɛ̈n, dok ake bɛ̈n tɛ̈n. So päl cï ke wo puɔl, ku kuany ke wo cök nidham, abuk bɛ̈n pilic, kënë alɛc ka yuku dhuɔk keek. Na cuk bɛ̈n agör ya ku gɛm ku lɛc, wok acï nhïm mär aɣɔc däp Deŋ Makuak. Acie cït mat ajuɛɛrdɛn yic ke wo kɔc Awerial County, because yen ka yïn obot agötui, ba cɔ ye nɔ̈k. Kënë alɛc, ayen ŋɛk dhuɔk alɛc dhaman cïn, dhaman alɛc cïn en yök. Ke yïn wek kɔc daai, raan bä thiic tɔŋ kɔc daai lɔŋ, ye kɔman ye ke tïŋ, ë lɛɛc ka buk bï dhuɔ̈k kɔc Bor County, në kë cï ke röt gam, bï nidham kän bï luɔi ɣok. Ku nidham, ku tɔ̈ ye puɔ̈u, ku cï puɔ̈r riäk tɛk ëmërë rɛn ke tɛk acï puɔ̈r riäk kek Aliap acɔ yuit. Ku cï be bɛ̈n pan Aliap, ku cɔk cin be kuur, ku na kor yïn cin yïn ë cin koor duɔi yïn ë gam, ka yök nyic, ku abï cin koor kuɔk abuk bɛ la yiɛ̈n keek. Kënë kë tɔ̈. Na ya bɛ̈ny Puluk ku ɛn ë representing Awerial ëmɛn më rëër ɛn, ke waraga cuk gɔ̈t wɛ̈ɛ̈r, waraga cuk gɔ̈t, yï waraga thiɔ̈k cï jap gam. Kan cu lueel na cï wït ë Lual Mawut, ke ke cut Magɔt, ku cï kɔc Bor County cï la gam, wala cï looi masawa Lake State. Ke wït abï wït. Na ke waraga wɛ̈t na cï bï tääu piny, ku ye waraga Ayaŋ Mabor, ke ka wala ya juɔŋ cï bï la bɛ̈n nhial. Ke kënë, ë ke waraga dɛn cï wo bï kɔc. Waraga dɔ̈ cï döŋ tɔ̈ ciëën, abï jam masawa Lake State. Ka ya raan Puluk, ke wït ë wo cut Magɔt cï jäl a ciin, ke Lual Matiɔp. Representing Awerial ëmën thiɔ̈k rëër ɛn, ke wït cut Magɔt acï jäl wo ciin. Na nɔŋ raan bï waraga ja gɔ̈t, ka bï ja gät masawa Lake State. Ku kënë acie këdɛn. Ke wo kɔc masawa Awerial County ku ya raan Puluk. So kakë, ŋa ka thiëëk dhït ɛn ke wek, ke wek kɔc daai, lɛc cɛn kɔc ke Bor County cɛn ke lec, ku ja payamdiɛn cï rɔt thɔn kɛn, ku shukran. Yen apiɛth, John. Yï bɛ̈ny John Mawut wɔ tɔ̈ live, këdït ë cɔl Bor Wrestling Media, ku jɔl a Makun Atɔŋ nyin woŋ page. Man thiɔ̈k ayï luel, wek kɔc ke Bor County, ku gätkë waragɛ, ke ye cuti kenë Lual, ke lɛɛrkë Lake State, wek bï bɛ̈ɛ̈i Awerial County. Cie yen kënë? Aya luel ke la waraga cï cut Magɔt cï gɔ̈t, kan gät masawa Lake State. Okay. Bï gät Jonglei State. Jonglei State. Na ye waraga jɔ bï gɔ̈t, ke waraga jiran bï gɔl. Ke jɔ cut gɔl, ke cie waraga wɛ̈ɛ̈r. Ë ka lɔ masawa Awerial County wala ler Puluk payam. Ku në waraga wɛ̈ɛ̈r, ka cie mɔk sola dɛn. Ka bï lɔ state. Ka dhuk state. Ba kɔc state ke jɔl arac, wala ke jɔl agam. Ku acie kën Awerial County. So ayï luel ɛn ya däŋ yïn man cï man du yïn John Mawut ku gät waragɛ. Ka gät ke ye ba gɔ̈ɔ̈r ke ya Awerial County kën Bor County. Waragɛ ŋë fresh. Lakin ay waragɛ ŋë Lual awäär. Ku dhuk nɔm ka cï state. Aywa, wek kɔc ke Bor County ku nɔŋ cï din däŋ kaar ke ba gɔ̈ɔ̈r. Ku ke jäl ke gɔ̈ɔ̈r ke ya Awerial County. Na ye ba gɔ̈ɔ̈r ke ye Jonglei State ka bï ja tɔ̈ kenë week. Yen ye clear ya. Yen ke ya luel ke na nɔŋ fresh waraga gät bï gɔ̈t ë mën thiɔ̈k, ke kɔc akɔr kɔc Puluk payam, maybe abï gɔ̈t payam. Ka gät ke kaya. Gät den masawa Awerial County, ka gät kaya. Ke waraga ye fresh. Ku na waraga thɛɛr wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈r. Yen ka procedures ke ka. Ka ler state. Ai. Mabaŋ Kur la na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r kɔr ba thiic ke thiic ku bu. Cɔl Mabaŋ. Kɔc juëc ke cï a worried, especially lɔŋduɔn. Jam cï lɔ nhial, ku jɔl a biak ë yuiir, ayak, cien kën awalic cien bɛ̈ɛ̈i. Yeŋö lui we motivate, can ba yuiir ba ŋot ke, cak lɔ tueŋ, can lɔ kɔc juëc cï lueel, an cï lë ba bɛ̈n. Man cien ayak bɛ̈ɛ̈i yuiir abï dhil riääk. Kë yïn ë bɛ̈ny, yeŋö lë ba kuɛny yic baai tɛ̈n, yeŋö lë ba lueel? Ya, awalec, ku ja jam ayen, awalec, me yen ajuɔŋ, e jam awok acä ke lec kut cï wɔ nhïm kut. Wën anhiaar ba yuiit ë köl dhetem, ku na cä Yaŋ Mabor acï naŋ bei, ka nhiaar ba yuiit ke pal guɔ̈p. Të kënë aloi wär pei ta Pathayiko. So kënë acï raan ëbɛ̈n acï lueel, Awël Ajuɔŋ, acï yök maral bï bɛ̈n Jɔŋlei wala bï bɛ̈n Bor County, ca Ayaŋ Mabor cï naŋ bec. Ë ka ye lɔ̈ŋ adiɛt Ayaŋ Mabor, diɛt bɛ̈ny de jäl ku bï yuit ke pɔlku. Aŋot Ayaŋ Mabor ku nɔŋ plan ku jiɛm ɛn, kë wɛ̈ɛ̈r adhuuk thïn ka Awël Ajuɔŋ ka tɔ̈ ke jäl. Because akɔɔr bï yuit ka yak, ke ɣer guɔ̈p. Marɔl bï yök tɛ̈n, ee yuit cïn kɔc ë Puluk, cïn ke kaŋ yuit, ku lɔ kɔ̈k dɔl lɔ ke yuit. Ku acie cu tïŋ ka yak ke cï bɛ̈ɛ̈c, acï bɛ̈ɛ̈c. Ke kë lɔ bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, ee bï naŋ na cɔ, na ne kɔc Bor County jam wɛ̈ɛ̈r aye na ka, aka Awël yak acï yuɛt, du acuk gam, du akërɛc, du kë kɔc, ë nhom Ayak, ba Ayak bï dït. Ku yuɛt kɔc Bor County, ke kɔc Aweriɛɛr County. Cï min, ka cï röt looi, because Mariir kɔ̈k atɔ̈, acie Ayak ye Mariir Bor, ku acie Awël acie Mariir pan Ayak. So kë bï Marɔl dɛn, ë buk yuit, ku yuit ya nɔŋ ka yuk yök thïn ke ka ke ciɛŋ ë dɔr bɛ̈i, because ayuk yök ke dɔr bɛ̈i. Na nɔŋ nyan Aliap cï Bor guɔ bï yök tɛ̈n, ka yuk yök nyan Aliap, alë bï thiak mony Bor. Nɔŋ mony Bor nɔŋ nyanden cï guɔ bï yök, ku anɔŋ cin mal, ka lëbï nyan Bor alëbï thiak. Kakë ka yök ke yuit bɛ̈n nhial, ku ŋa cu tïŋ Mathawa Junub, kënë kuer dɔ̈ɔ̈r, ku ka juëc ke bɛ̈n acuk dɔ̈ɔ̈r yök ke kur nyin thïn. So kakë ka wo yen moral ku bu bɛ̈n. Yeah, second question, yuir acï naŋ jam arëët, especially along gurum wën lëbï jam that yuir ë support bï riääk. Në biäk lɔŋ akuma duɔ̈n, cï we yen green light. Kën we yɔ̈ɔ̈k ba jäl, de we lë ba jäl, wala ye wɛ̈ɛ̈r cïn akuma we yɔ̈ɔ̈k that we, you are now safe to go. Wek an tɔ̈ wan wek lakë, ku ba kë Awerial County ba la looi. Taban, yïn acï lɛc. Thiëc cïn thiëc kënë, bï cɔk ke bɔ̈ tëtui. Ee kam nyic ku rëër röök kɔc Bor County. Yen ka cɔk ke bɔ̈. Ko wën thɛɛr ke governor ke bɛ̈n, governor ke të tɔ̈ wok thïn. Na ne kɔc Bor County ke nidham ke looi. Duka cï riɛt dɔ cï bɛ̈n. Governor cï dɔŋ tui, ba cï riɛt dït akuma cï bɛ̈n ke wok ke kën akuma dɛn tui. Yen wok acï la bɛ̈n tɛ̈n, nyic yor röt ke kɔc Jonglei State. Yen ka jiɛm wok, acu piŋ aba ya yen nidham arac. Buku nyic na ke wo yök ke leadership ta Bor County. Ku cɔk ya piŋ, ka wël pe abac kakë. So ku cɔk ya bɛ̈n leadership Bor County, aci jam ayen we kɔc Awerial County, ku ja kɔc Bor County, gam go cin ku duɔk piŋ allegation. Kënë ka cɔk ya bɔ̈ bu bɛ̈n agör. Shukran. So, can thiëc këdiɛ̈n, just only sual tök bɛ̈n. Yïn bɛ̈ny, John. John Mawut. John Mawut. Yïn ca leec wëlkun ca ke lueel tök wën. Sual ye tök bɛ̈n. An bï jam baŋ wërëk ye ke gɔ̈r. Asman, yïr kua kɔc, acïn wërëŋ, an cï raan thiëc wäär, bɛ̈ny Makur. Nɔŋ wërëŋ Bor tɔ̈ kënë wek ëtï, ke kër Bor County. Ka nɔŋ payam tɔ̈ Bor County cï we tuɔ̈i, ka cïn wërëk, acï bï luel wäär cïn wërëk, ka wɔk nɔŋ wërëk cï ke tuɔ̈i wɔk. Ëmɛn man jam ɛn, wäär thɛɛr, ke kɔc kën guɔ yur counties, kɔc ke yur payamat, kɔc ke yur bomas. Sual yekë, ëna la boma, boma Lual Mawut. Na le ku gɛr wërëk. Ku bï ku cïth nɔŋ boma, yï Cuti Magɔt. Malual boma. Ë cɔl ŋö? Malual boma. Malual boma. Boma. Wërëŋ. Adek yï bänydu ye gam, abï bänydu bï rɛɛc. Ku kɔ̈th man, wacï be acak nyic adë, cie kë bɛ lueel. County nɔŋ të cïn ethok duɔ̈t tëë. So, man jiɛm wɔkë, zaman de tɔ̈, ayï raan de wo ye piɔ̈u, ku lɔ mɔt ku le yuïr mia, ka nɔŋ wërëŋ de bï la gɔ̈r ke wërëŋ buma, nɔŋ raan de bï la gɛn mia ke wërëŋ payam. Ku tek ëtï, ke cie county, ku ka cï bɔ̈ state. Ku wërëk na lek mia, ke bï röt gam, ku bï röt gam, na bï röt gam, ke bï röt gam ëdë. Shukran, na yen taban, raan cɔl Cuti Magɔt. Ku ja ɛn, wok aa kɔc buma tɔk. Wok aa kɔc Malual Ram Tɔŋ buma. Payam dɛn ë Puluk. Raan cɔl Awël Ajuɔŋ wɛ̈ɛ̈r kadë. Payam dɛn cɔl Duɔny Gɔk. I mean, buma dɛn cɔl Duɔny Gɔk. Buma. Na la waraga kën le bɛ̈n ka lok rejected. Ale kɔc social media, masawa akuma shabab agotui, wït buma ke buma, ayuku tɔ̈ within a payam, ku ayuku tɔ̈ within a county. Na le jal from that county, wala from that state, ke buma, ayuku rejected. Ayuku luel ake masawa payam, ku ja kën county, ŋa le bï tem state doi. Ku kën buma ayuku rejected. Ke wo ye kɔc ke Bor, I mean, ke wo kɔc Awerial County. So kënë alë ba lɛ̈k raan bï gät waragade, na gät waragadu, Ke waraga yuk gam ke wok kɔc Awerial County, ë waraga gät payam, ë waraga gɔt county, ku ja state. So na nɔŋ yïn plan ba gɔt ke ye buma, ke kënë aliu system dɛn. Ee yen apɛi, shukran. Kë loi rɔt ke wac bï bɛ thiëc question arëët, can këduön ë ya lɛɛc ënë. Wa bï bɛ̈n tɔŋ Abubakar Garang. Abakuk. Abakuk Garang, advisor Awerial County. Alɛɛcdu yen ka buk tiit, ku acï bï bɛ thiëc question bï gäk arëët. Yen, an cɔl Abakuk Garang Kueth. An advisor, Awerial Wrestling Association Union. Of course, acïn wɛ̈t acï bɛ döŋ röör, ka wël ka cï payam chairperson ku lok ke lueel në raan Awerial. Lɔŋ jɔk advisor, an advisor for both parties, either raan Bor, ku le raan Aliap. Ku nɔŋ kë ca yök, ke nɔŋ kë lëu baai man nɔm. Ke kënë ke lë bɛ̈n jam thïn. Kë jam man thïn, ayaŋ cï yuit, ayaŋ cï yuit, anɔŋ ŋɛk yen thïn bï kaŋ tääu tɛ̈ɛ̈n. Aliap ke wuɔ̈n nyin. Aliap Wrestling. Thank you. Ayen, din cak piŋ, cï Bor acï jɔ nyuɔ̈th kë thïn koor warak koor. Pɛɛi nïn 9, pɛɛi 9, run 2002. Ke raan dït tääu, muɔny Aliap jam në aŋɛk, bɛ̈n de ke, acä ba deet bï yen. An advisor for both party, lakin anɔŋ acä ba deet këdiɛn bï yen. Anɔŋ din tïŋ ca kam piŋ. Asasan, yaŋ acuk bɛ yök fi Junub. Ke yen ya, ke yen ke lɔn në kura cök. Ku ke duɔl lɛ tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Yaŋ acuk bɛ yök, ke yen ya cï akutnhom de dɔ̈ɔ̈r, lɔn ë kura cök, ke tɔŋ wok Junubin, ke lɔn ë kura cök. Ayï mën panel ke abï ke bɛ wuöl. Panel ke cɔl Ayaŋ, abï ke guöör an, tɔ̈n ke thïn ëbɛ̈n, abï ke bɛ tääu. Cï mën yï Manchester United, ke yï Chelsea, ke Arsenal, ke yï Arsenal, ke caŋ Ayaŋ thiɔ̈k. Abï Jonglei United abï bɛ̈n bei, Aliap United abï ke bɛ guär bei, aŋot cï en ë jur. Except kɔc cï yuit cï mën yï Nuɛɛr, this is what I don't know. Cï cien wël bïk tääu. Lakin a within the door. A kɔc dɔ̈ɔ̈r. Ke yen Ayaŋ, kɔɔr buk encourage, especially Junubin Odinga, kɔc anaŋ ke kɔɔr dɔm, kɔc anaŋ ke kɔɔr move de piny nɔm. Ka Ayaŋ ke cin de dɔ̈ɔ̈r, acït wɛ̈t Nhialic. Yen akɔɔr buk wɛl puɔth arëët. Kë kar ba lueel, yïn raan wën nɔŋ këdun ca yök, cïn Bor kony, ben Aliap loor, cïn Aliap loor, ba Aliap ben bï yuit. Yani ke kakë dhukulu ben yïn raan, dun wär ca gam acie ciɛlic. Acie ciɛlic. Yïn aye dhiëc ye gɛm këdun gɛm yïn en. Ba dhek yɔn mïth muur. Këdun gɛm yïn en agɛm yïn en. Këde tëë tɔ̈ ke ɣok. Ayeku jɔ thiɛn këduɔ̈nic. Na du cï ke ka yak yök, ke ka cï nut 7 ku 7. Lë bï juur. Ku baai ca yök wɛ̈ɛ̈r pan thiɔ̈k Buɔɔr ë baai riääk. Lakin na we mïth tɔ̈ ɣer, tɔ̈ America, tɔ̈ Canada, tɔ̈ Australia, tɔ̈ Junub, Juba, ja an kɔ̈k in Africa. Cï kënë cï my brother kan lueel në. A wek an nɔŋ this support. Thiɔ̈k. Can ba ja tïŋda. Attendant cï bɛ̈n wär akööl. Aca attendant acɔ ba en Kiir Mayardit. Yani ka cï bï loor, cï lëu bï loor ke. Alë bï Kiir yen jɔ bɛ̈n ku jɔ kɔc tiɛɛr a bï kaŋ ja lui campaign tiɛɛr, bï ja nyic, ca kënë jɔl a nyuc ke tiɛɛr, ë rɛn cath tiɛɛr ke ja bɛ̈n ja nyuc piny. This is where bɛ̈n ja lɔ. A million of people. A million of people, acie thousand of people. Ran wara köölë, which means that mano Ayaŋ akɔr bï Junub looi path. Kënë jama akɔr thöny president ka lëu bï lum ke moto den lëu ben kɔc. Yen akɔr thöny den governor ka lum yen moto ben kɔc. Because Ayaŋ kɔc amat yic atök. Ke kuat ëbɛ̈n aŋot cï këde ya ba jɔ ŋim UNMISS. UNMISS acï ke invited gokï la daai. What do they know? But lakin raan bï raan cuat piny, en ka bï nyic yen raan ka dhil riɛɛr asas. Ku UN go dhoŋ dhul raan köl bɛ la daai. Ba yen Ayaŋ akɔr buk promoted arëët. Wo wa bï jäl miäk. Wo ka liap. Gurum dhoŋ dhul raan köl. Gurum bɛ jäl ë köölë. Awo ka ye bäny ka jɔ döŋ buk kɔc cï ke luɔi ajuɛɛr. Akuma raan cɔl Macol Acol, ke Madiŋ Aliɛɛr, ku ja cabinet de bɛ̈n. Ku kaŋ ja naŋ këden cɔl debriefing. Ku kɔr jɔ dhuɔk lɛ Thanksgiving. Ku kɔr kaŋ jɔ dhuɔk lɛ, ja wek kɔc tɔ̈ ye nɔŋ support. That wok aliap. Ku ka bï ja jäl miäk. Wo wa ŋuɔt wo ram. Acie wa ke puɔk. Raan cɔl nɔ, raan cɔl nɔ, nɔ. Ee kuɛɛrdɛn. Raan cïn jaman aye na wek a luɔi ke boot, a luɔi ke boot. A piny abï riaak, piny abï bor. Raan ë ka nɔŋ vision cï döŋ ke bor ŋot cï köölë. Atho boot cïn kɔc a geer tɛ̈në. Ake boot raan cï nɔ̈k ke luel aye na boot. Ake ke boot kë, a luɔi kë, a bor ëbɛ̈n a bor ënɔ. Ke yen boot thiɔ̈kë. Kunu du ke boot, kunu du ke buar ke looi. Ye kam mi a du ke bɛ̈n. Lakin asar da kɔc aguɔc ajal abac 3 hours, 2 hours. Lɔ kɔc bor ku lɔ kɔc aliap. Lɔ kɔc bor ku lɔ kɔc aliap, lɔ kɔc bor ku lɔ kɔc aliap. Ayok ke nyic that support duɔ̈n aŋuɔt kë cath ke në cïric, në kuɛɛr yiic, në ɣän tɔ̈ ke thïn ëbɛ̈n. Ku ɛn an advisor to both parties. Kɔc cï kɔc akɔk cï ke dhuk luk bɛ̈n, në bor ku aliap. Wek wa ca lec arëët wek kɔc tɔ̈ ɣeer, wek tɔ̈ Junub, wek kɔc tɔ̈ Junub cï support duɔ̈n gam. Muɔ̈k we cïn thïn kɛ, kɔk abï a kɔc ke wek. Në rin ke Wun kua ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wek cï wël ka bï ke cak ke piŋ, ke yen ka jɔl a kuec den ke kɔc ke Awerial County, cän jɔl ba la tɔŋ kɔc ke Bor County, ben Madiŋ Aliɛɛr ke deputy bɛ̈ny, abï bɛ̈ny. Ku jɔl bɛ̈ny Macol alɛɛc thïn de jɔl gam. Wël piɛth cï bï ke luel, ku wël piɛth cï ŋuan ke luel. Awël dhil miɛt piɛth wek kɔc tɔ̈ ɣɔn wääc, wek tɔ̈ wën ë wɔɔk, cï man nyïp yen. Man abï ke, aa nïn diäk abï dhaŋ abï ba bɛ̈ɛ̈i bei cin. Ma wut amɛ ca piŋ acï piɔ̈u mit ya. Wäär run wäär acïn bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i bei cin, man acïl ba bɛ̈n ku yen purtha. Bï ba jäl ë piɔ̈u, ë mɛnh kɛ̈ɛ̈da ago ba nɔ. Ka wääc. Man, Madiŋ Aliɛɛr. Madiŋ Aliɛɛr aye lueel ëlä, yöŋ en Madiŋ Aliɛɛr noor ya. Yöŋ cï yen de. Noor. Madiŋ kɛp yɔl piny, cïn barnamij. We pandɛn, we Bor. Ni cï lɔ bɛ noor, yöŋ ya noor. Ok, yut kɔc acä ke wo ya kɔc dït. Acie kɔn niɔp. Ake tiam yï niɔp ke yï lueel, ë? Yöŋ cï rɔt looi tɔŋ amɛn. Ariɛr, ke ka kɔc wäär yuku tiam, ë bul tiam ke ɣɛɛk piŋ. Ke këduɔ̈n cït cieth, ca kuöc tak ëkööl ke yïn tiam, cï tɔ̈ ya. Muk kë cï yen wɔ ke, ë? Muk. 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 Kë cï yen wɔ mɛn. Cieth. Yen ke wäär yuku puɔl. Ake yuku dhaŋ wei muɔ̈k ke piny, man acä a wɔ yen kënë. Ka nhiaar ke ɛn Madiŋ Aliɛɛr Gäi, an deputy Bor County. Të rëër wɔk thïn, we bï rɔt jɔt we kɔ̈k ŋädï. Ee kënë, në amu, ke tim cɔl Akɔ̈i. Apiɛŋ? Yen ke kënë. Ke tim cɔl Akɔ̈i kënë. Kënë, ke tim cɔl Cuɛi ka nhiaar ke mu ake. Laŋa. Ku Laŋ Karthum, Laŋ Karthum na raan de com ɣɔn. Raan atɛɛr ke cum wɔ. Laŋ Karthum jɔ piŋ we kɔk, we mïth Bor. Cuɛi, yen ke ciɛɛm Nhialic wɔ thïn. Akɔ̈ny, a tim kuɔn ke, ake cak kën wɔ. Yï Laŋ Karthum ake bï ke yen wɔ wäär. Wäär kën wɔ piööc yen kën ben Laŋ Karthum bɛ̈i. Wäär cï wɔ jäl piööc, wɔ ye Muɔnyjäŋ, ayak Bor. Cï thiëëk. Luɔi, jam. Wäär cï wɔ jäl piööc, Yen ke cie we ka piɛth aca bɛ̈i man, anɔŋ ka ca ke jäl bɛ̈i man ke ye ka piɛth. Cï man yï Bor, acie wɔ ke cakë, a wek acɔ ye looi we mïth tɔ̈ Amerika, we mïth ke Bor. Kë ca looi ëbɛ̈n, aya lɛɛc, aca wɔ tiaam, wɔ tɔ̈ dɔ̈ɔ̈ric. A mïth kɛckuɔ, ake tiam wɔk. Aca wɔ tiaam ënë, ka cie nɔŋ raan bï ke nɔŋ kërɛɛc ënë, wɔ ke tuɔɔc yiic, gɔl Malual. Gɔl Nyidiɛŋ Atet, gɔl Wunwär, gɔl Aguli, gɔl Wenyaŋ, gɔl Turum, gɔl Majök, gɔl Mayɛn, gɔl Wun Kɛc, aye wɔ yök, gɔl Ciɛɛr, tënë cak lɔ liu akuma thïn wala thïn. Wɔ bï human mai wan ke, buk kuany cök. Naŋ kë yïk luel gal ya bä ka ye kuany cök rɛ̈ɛ̈r aduŋ wɛ̈ɛ̈t, we cï rɛ̈ɛ̈r jɔr we ya bï ku. We buk kuany cök man a wuɔ̈c ku wek maruɛɛr, we buk diëŋ cök nyai, we buk yom alual nyop agany, kën amanöm. Cakë piŋ, we mïthkuɔn ke Bor. Kënë abuk kuany cök. Abuk kuany cök tuɔɔc ya cu yöök në kërë Bor, të wɔ bï yöök kërë ɣɔ̈k, abuk kuɛth ɣɔ̈k. Ɣɔ̈k abuk bɛ̈i tï lɔŋ Bil Nyaŋ, wuɔɔr atɔ̈ Bil Nyaŋ wën. Abï kuaŋ yïl Aguli, ku akuɛŋ ke le wɔ bï lɔ Dabiök, ku wan Dabiök abuk dhiöm. Ku abuk ke yök, cu tim agɔt abuk yök. Acu pɛl ëmën, acï nyuc abac kën ku guai. Ayïn cu tï. Kë ca tääu baai ënë, yïn dhie yïn kɔɔr, yïn ka cu jäi yïn ke riɛɛr jɔ̈ɔ̈r man. Riɛɛr ë cu la bɛ̈i wäär taŋ, cu la bɛ̈i Yarut. Cï Lual Mawut ë cï la bɛ̈i wäär abuk tɔ̈ baai ënë. Lual Mawut ë bɛ anɔŋ këden cie bï jäl thɛl wei. Ku jiël riɛɛr, jiël riɛɛr jiël wan baai. Jiël wën agul. Riɛɛr ë lɔ kual, acï cu tï acï lɔ̈k diëi. Cï jɔ̈ɔ̈r acï bɛ. Cï dhuɔl lɔŋ cï dun tɔ̈ yïn thïn, daai ka cï daai. Ye këdun tɔ̈ ke yï, ka ye ke lɔ yï duut, naŋ këden ë wo looi baai në cɔl ŋuëi, ye wei. Ku anɔŋ cööp ye duut, ye cööp ë duut en ka ye ŋuac ke rɛɛc wei. Atɔ̈ ye luel ya baai, ye ŋuac rɛɛc lë man. Ka luel a cööp ë rɛɛc, rɛɛc can cööp ë tök cï liep ëlë. A cuɔɔk yï cin ka la ɣöp ëlë, yïn lɔ yï ŋuac ber wei. Ku anɔŋ rɛɛc, anɔŋ ŋëdë cï bɔ̈ bac, anɔŋ ŋuac cï bɔ̈. Kë cie cööp ë duut kek. Kë yen aa lɛɛc ke dhuɔ̈k wek. Ka ca luöi wɔk, wek kɔckuɔ, gɔl Madiŋ, gɔl Juba, gɔl Kakumba, gɔl no, acïn raan kën with bɛ̈i, ku ee mïth Bor. Ka cuk looi man köölë. Acie kë cɔk ayuet, acie cïn wëu ca bɛ̈i, acie la juɛɛr kën ku juëër apiɛth. Yen ka cɔk kɔc cuk tääc. Aca kua liau yuër. Ku kën ku kua acïn den kɔc nyuc thïn, ku acïn de cïn e tääc, ka luel ka cïn kë piɛth bï. Ee kënë ku cɔ ye wɔ ye cï kɔc yuër nyin, wɔ ka cï näk, wɔ kën thok wɔ cï döŋ. A wɔ cï ɣɛn ke jam, an, we mäth kë. Kua liau amuɔ̈th, bï cath dɔ̈ɔ̈r, yïn Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r. Thank you. We mäth. Thank you. Bulit. Yen, yeah. La pan Bor oye. Yen ë bɛ̈ny, bï bɛ̈ny cɔl Acol Mayik, abï kë jäl wek bɛ̈n jal thiëk. Wo muɔ̈th, ku lɔ thiëk ca looi bï jäl lɛ̈k wek, wek kɔc, wek kɔc Bor County, tɔ̈ ɣɔn wac. Yen adhil nyuɔɔth, ka kuën ke ca ke bɛ̈i. Acïn ke panduön a dhil thok kuɔt ke rin panduön apiɛth. Wo bul dït. De thiin de cï döŋ ke, de thiin de cï döŋ ke ɣööt ke. Na raan ca thɔn wäär ke raan Kanda. Raan cɔl Riɛŋ Many Riääk. Mony Ater, ku ke mɛnh pɛ̈n. Ee cï luel wäär ke yïn, yïn Madiŋ Aliɛɛr, ɛn mec, ku ɛn tɔ̈ Kanda, ku ɛn tɔ̈ ɣɔn we, ke we kɔc Bor County. Ɛn nɔŋ käŋ ke ca we kony, ke kɔc bï kony miɔɔr, ke ke cï luel wäär kënë, yïn Riɛŋ Mac, Many Riääk, dhiɛc yïn luui kɔc Tabau, bï ye we miöör yök wäär, adhiɛc ke kën thök, wɔ ka ke rɛ̈ɛ̈r Akuɔi thar, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r Cuɛi thar, dhiɛc ke we luui wɔ Tabau, ke wäär ca looi miöör, aber thök kɔɔr, aɣet bä jïth määr, ku bï wëu jäl bɛ̈i. Madiŋ anɔŋ kuɔk cïn töŋ buk thiic tënë wɔ tɔ̈ live ke cɔl Makuën Atɔŋ Nyin Woŋ ku jɔl aa ke cɔl Bor Wrestling Media. Aye luel alɛ wärgäŋ në yï lueel, ye ŋa bï cuti jäl tuöc manë? Raan yï lueel bï cuti la kaŋ thok. Raan cuti ë bɛ̈n ku ye agöl ë le gɔl Biöŋ, ku bɔ̈ ku yï lɔk bun Apor le gɔl ke ye Anyidi payam. Bun Butiny Maker. A ka luel. Ye ŋa manë bï jäl lɔ kënë cuti manë? Wut atɔ̈ ket. Wɔ piny la paar, wɔ lɔ wuɔt yï manë. Can ɣɔ̈k, gɔl ka cï ɣɔ̈k ke dhiith, gɔl ka cï diäär ke la dhiith, anɔŋ run ke kën bɛ ŋen, wɔ bï lɔ man cien nɔŋ cuɔ yï. Ye nɔm lɔ lɔŋ ket. Am piny la ŋen. Yo. Question number 2. Yïn Madiŋ Aliɛɛr, kɔc juëc a daai wäär. Lɔn cï ke ajuɛɛr cï tïŋ medanic. Kɔc juëc abï jam that ajuɛɛr cï rɔt looi medanic, cïn medan nyol. Kënë luɔi acuɔɔr tɔŋ wɔɔk. Na ye yuïtde, ke bï dik lɛ. Ajuɛɛr ke bï dik de, because en ke töŋ cï kɔc thiëc tënë ku en ke töŋ. Cï rɔt cɔp piny can kɔ̈k, Awerial County, ajuɛɛrden ë cï lɔ smart wäär de kɔc ë Birio. But lɔŋ, lɔŋdu wäär acï nuɛɛn arëët. Acï nuɛɛn arëët. Kɔc ye luel alɛlɛ wɔ dat du bï dïk de. Ke cɔl ye nuɛɛn ke. Ba ya duri nɔŋ kɔ̈k pei. Wɔ cie bɛ̈i wäär ŋa ɛn acie bɛ̈i. Acäŋ wäär ya bɛ̈i. Ee bï kɔn security. Cie nuɛn, ke cï nuɛn, aca ŋën. Mi aköl ku ca ka ke cien ke juëër, ke ɛn wäär ɛn ke cieŋ kaat ku jal, ku tääu ajuɛɛr. Aca kënë ca juëër mën, ke Bol yeth yuïr bï yuïr bɛ yuïr ë döör, ke Bol yeth aba jal bɛ̈i, ku aba ca kääc dɔl wäär thɛɛr yan ë bɛ̈i, aya bɛ̈i ku jal tɔ̈u dɔl, jal tɔ̈u dɔl. Ku jël aa ɛn cath, ke wäär ɛn cath, ke anɔŋ kɔ̈k cien kɔ̈k cath ɛn ke, aŋɛ̈i la cath. Ku lɔ kɔ̈th. Ku nɔŋ kë la Gïrïk. Ee we bɛ̈r athic le. Yöŋ lɔ gɔt. Ee yen anuɛn nuɛn ënë, anuɛn kë nɔŋ këde thïn. Cï rɔt luɔr thïn. Madiŋ, lɔŋ röt thii, can lɔŋ röt thii ke yen kɔc juëc lui complain arëët. Raan ëbɛ̈n, ë rɔt yök ke ɛn ka bï raandiɛ̈ bï laar. Ɛn ka bï raandiɛ̈ bï laar. Ku ajuɛɛr cï looi, ë raan tök ke ka yiɛn en, ku raan tök ka bï röt thii ala bɛ̈i, goku thon ke kë mecanic. Ajuɛɛr ë lëu ba lɛ̈k kɔc daai, kɔc wën nhiaar yuïr. Ba dhil bɛ̈ɛ̈r, ku question tök alɔ tɔŋ advisor. Aluel yöŋ ŋu lëu ba lueel ke ya, what of advice? Man tɔ̈ yïn ke advice lɔŋ wun, kë ca yök looi rɔt, lëu ba wän kɔc ke Bor. Kɔc Bor, kɔc Bor County, yïn advisor. Madiŋ abï këde, Madiŋ abï këde kɔn dhuk, ku ba ja bɛ̈n. Can ke ba dhuɔi, luel ayöŋ röt thii. Röt thii ya, abɛ̈n raan kɔc ke dhorou, mëdanic. Raan ë raan de bɛ̈i, raan ë bɛ̈i. Ke ca bï ke, aluel ca lɛ̈k wek ëbɛ̈n. Ba ya duri nɔŋ ke tɔ̈. Nɔŋ ländɛn jɔl ciëëi. Nɔŋ athïn tɔ̈ ke cï luɔɔr ët. Adiëi acï la bɛ̈n yï lääu cin. Anɔŋ kë cï rɔt duɔ̈l luɔ̈r piny, kë cï rɔt kööl ke wäär röt thii ca bï ke ya. Akɔr ba raan diëëi lec ëmën athïn ciëëi. Yïn dur ŋët la yök. Yïn dur ciëëi la yök, ka dur kɔc, ka dur kɔc gɔ̈p. Ciëëi tɔ̈ brother. Ba dur lɔ wath le ka nɔŋ ka la yï ka la yök thïn wek kɔc. Ke ye ca la nɔn nɔn ka. Ku atɔ̈ Nhialic thïn, abï rɔt juëër anïn ke yï ke dhïc. Ke ka buk gɔl ajuɛɛr arac. Ayen acï thök kënë, ke raan lɔ ka bï jal yen wɔɔk, ka bï jal tɔ̈ wäär thɛɛr. Kɔc aake yen wɔ cï man wäär kɔc ke thiërou. Aye ke yen wɔɔk ku bï jal tɔ̈. Ke wäär ŋɛɛ jam raan atɔ̈, raan atɔ̈, aye, ë tɔ̈ kënë yen kua muthar. Ku aye cu juëër, ka bï lɔ ka bï ya yen wɔ ke thiërou ku tök. Ke wɔ tiëm aye lɔ ka jal yen ke thiërou ku tök, ku jɔl ke kan piny wulë. Abï raan ka jël yuɔ̈p wei. Ku wäär ajuëër aya ku atɔ̈, atɔ̈ ɣɔn tɔ̈ ke thïn. Ɣɔn ke. Yen ke kë cɔk kɔc bɔ̈. Ee yen apiɛth wɔ bï lɔ tɔŋ advisor. Aye luel aye wɛ̈ɛ̈r ŋö lëu ba juëc kɔc tɔ̈ Bor County wäär, yuït wën awäär wën kɔc Bor County. Ke yïn advisor Awerial County. Ye kënë lëu ba juëc kek lëu ba lɛ̈k Madiŋ, Madiŋ lɔ kënë looi lë, ku lɔ kënë looi lë. Kë ca yök a käŋ kerou. Käŋ kerou ka dak. Käŋ kerou ka dak tɔŋ Madiŋ, tɔŋ Bor County. Kë tueŋ dak arëët. Ake bäny ke wuɔt, bäny ke wuɔt. Bäny ke wuɔt. Bäny ke wuɔt ke muk kɔc. Kek akuc bäny cï ke kuany në kenhïïm ke bäny Wrestling Association akuc ke kek. Ake kɔc ke kuc ka nyic ke kek. Akën ajɔ bäny Wrestling Association ye jama yen aca ŋɛk ka buɔk ke nhom ŋadi. Ke riɛɛtden nyic ë riɛɛtden wën ë gɔl ŋadi ke yuït tɛn ke gɔl ŋadi, lakin yuït cï tuɔl tɛn kuan ke kuan akuc ke ken. Aka kɔc ë cath cï mën yï Madiŋ ke yï Macol. Kɔc nyic kuɛɛt ke jama raan tueŋ ka riɛr ke nhom ŋadi. Ajɔ raan diëëc tuti, ke lɔ yöŋ nyic cïn en raan, ë ka raan, ka jɔ raan acɔ luöŋ rɔt. So, yen kɔr bï kaŋ nyuɔth arëët, bï kaŋ nyic arëët, bï kaŋ lɛ̈k arëët ake ke bäny ku wuɔ̈t. Bï bäny muk kek, ë jam ë kɔc aɣeer, ë jam ë ke kuɛɛt kɔ̈k, ye kɔ̈th bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic. Bï ake ke kɔŋ ke nyic ku bï ke kaŋ nyic awel. Kënë töŋde kë kar bï nyäŋ Bor. Ke töŋde kɔr bï looi arëët, can bï bäny muk ka Wrestling Association, the whole county especially, under the state. Ba yen kënë en kɔr bï kaŋ nyic. Kë de rou, ka yök ya ke dak arëët. Ee raan ëbɛ̈n kë rɔt looi ke social media, ke cameraman ëbɛ̈n. Raan ëbɛ̈n ë jɔ bɛ̈n bï ja dɔm ëbɛ̈n ëbɛ̈n ayï kuɔ̈c min lan ye ke akuɔ̈c ye, the way ye kɔc rɔt advice. Pandan aliap röt a kɔc ke rɔt bɛ̈i wala raan tök. Cameraman aya tök ëbɛ̈n. Ku ke rɔt jɔ puɔk smartphone. Aŋot cän ɛn because ɛn one of the social media user. Ɛn cɔl Abakaraŋ. Le yïn agur tik, le yïn ayök. Lakin ɛn kën a surprise, bɛn ala dɔm bac sak jɔ bac. Kë nɔŋ event dït cït kë looi tënë. Ee yen kën social media, yen kë ye thur bɛ̈n, bï Wrestling Association, bï na recruitment, ben kɔc a recruited, kɔc kek bï a thur ë kööl luel ake nɔŋ event looi. Ka ŋɛk cï rɔt la aak bac sak jɔ bac. Kënë, aye medan aye yen lë. Aye medan aye yen lë. Da dak ya kaman lɔŋ security precaution. Especially lɔŋ security protection ya kaman akɔr can be Bï kɔc wën ke luel ayen aka kek a muksul e kul pi protection ni long security event. Ai, bï a kek bï kuany bï organize very few small forces. Ku acie kë dïït ë jal lɔ bac, bï jal lɔ bac. So ke ka ke dhie ku lɔ acuk yök ke dak tënë. Acuk yök ke dak, ɛn ka advisor. Alek ɛn chairman cï min Macol. Bï them arëët, bï dhil nyuc ke county authority. Ku ja town mayor, ku bï ke ka ke bï ke lɔ looi. Na nɔŋ dɔ tän köl dɔ, kalas ke raan ëbɛ̈n. Ye nyuc, raan bɛ̈n bï nyuc. Bï ya kɔc ke ŋuan bɛ̈th ke kaac, kɔc ke ŋuan bɛ̈th, ku ja raan 12 ke jiëc. Kënë ke töŋ de ke kar bɛ̈n en ke Bor County bï nyan ke bï lɔ looi. Yen apɛth, shukran. Wɔ bï ja bɛ̈n tɔŋ bɛ̈ny Macol. Macol, ë dhaman du kënë yïn bɛ̈ny. Macol. Ë dhaman du, këda wën ye Thanksgiving both side tɔŋ week. Lakin acuk question cuk ke bɛ mär week, ka ba pal wa waya ke ya wac. Ë ja döŋ dhaman du can wa bï lɔ yuïr anɔŋ yuïr cuk piŋ. Ë tɔ̈ medan Karaba. So, bɛ̈ny, you are welcome. Yen, we cak lec ku alec Nhialic. We kɔc ke paan Bor, Bor County, we cak lec, diɛt ke Nhialic bï tɔ̈ ke we. Ɛn alec kɔc ke Awerial County, ku cï kɔc ke cï bɛ̈n ciëc Manyiel County, ake cï bï daai, wala Yirol County, ake cï bï daai. Kɔc ke Awerial County ake liäm nïïm arëët, ë jam tɔ̈ Bor County. Ku ka kën ke bï gam yen ke rur wäär bï kek abï bï nyuc kën wɔɔk ënë. Ɣɔn jiëk kek aka jël. Wɔɔk, wɔ cï yuïr, man adekë lɔ pɛɛi nïn 40, acuk bï lɛ̈k piny nɔm ëtök. Wok bɛ kuany thok, telepun abï jäl ajai, luel akuma de Bor County Wrestling Association, acuk lɔ yök ëbɛ̈n ë payam ke ye, ke Bor County. Yen alɛɛc keek rou, alɛɛc kɔc tɔ̈ në US, kɔc tɔ̈ Australia, kɔc tɔ̈ Canada, East Africa, jɔl a Juba, jɔl a Juba, Bor Town, ke mïth Bor, muktam de yuïr, acïn kë tɔ̈ thïn. Keek, we cï Bor ca thiëk kiic, miɔ̈c ba yiɛ̈n week. Ee Nhialic ke thiëc Samuel, lueel ba yï yen ŋö? Go lueel, Bɛ̈ny, awa, miɔ̈c cän në ke kɛn tak gɛɛr. Wek ke kɔc wäärkë, cï ke tuɔ̈c lejina, cï lɔ Juba, ku lejina cï lɔ Bor ënë, kɔc cï miöör yök cath ë cökken, kɔc cï gïri yök, wek cï ke juiir rin, ku rinkuɔn abï ke gam, ë kööl can kamaan luɔi dhöl. Kɔc ke Bor wan tɔ̈ Australia, gipden cï gam, aba lueel, ku wärä gɛɛya, ku bï ke yiɛ̈n lɛcden, ku bï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r nɔm week. Week, kë ca looi, teer tɔ̈ Bor, ku wïl kamaan cï bɛ̈n, we cï wec athiëkï, diɛt ke Nhialic miɔc wek në ke kën tak gɛɛr, ku rinkuɔn abï ke yiɛ̈n week, bäk dɛ looi, bäk ke gam ë kööl can kamaan luɔi dhöl, në rin ke Nhialic. Ba bɛ̈n ë diäk, mïth akɛckuɔ, ka Awerial County, ajäl bɛ dhuk. Yen kɔc ke Baidït acï lɛc looi, keek acï miöörken bɛ̈i, acï miöör yiɛ̈n Bor County ke rou, acï miöör yiɛ̈n Awerial County ke diäk. Lɛcden abï dhiɛc ke gät, abï gam në wärä. Bï secretary muktamdiɛ̈ abï ke juiir kedhie, ku cï lɔ lɔ̈ŋ nhial, lɔ lɔ̈ŋ pinyden cɔl Yɔl Thar, aliu man. Abï ke juiir kën ɛn miäk köl, na ye thëëi, ka bä ke report nɔm week, wën kɔcke ke Bor County. Alɛɛcë bï yiɛ̈n week, raan nɔŋ kë cï looi ëbɛ̈n piny de Juba cï gɛɛm ë miɔɔr, kɔc ŋa cï kamaan ke lueel rin, ku kɔc kën rinken piŋ, abï dhiɛc ke lueel keek ë kööl ë report Bor County në lɛc cï looi mïth ke Bor County tɔ̈ në ɣän wääc. Ba bɛ̈n në päl bän kamaan puɔ̈l, abï bɛ lɔ cath. Lec akuma de Jonglei State, Makeny Deŋdït ke deputy governor. Lor cï rɔt mar, ku luur lɛc. Lɛcdu, ku na akumadu, commissioner Bor County, mayor town Bor County, ku jɔl a cabinet. Kedhie ake cï bɛ̈n, ku lor ku kamaan kuɔ. Ku gift den cï gam, amiöör ken gam, acï ke gam, acï ke luɔny kamaan. Kek aa kan cï kamaan ke kuen miöör ke diäk. Miöör ke bɔ̈, cï cï Bor County wën cï kamaan cï ke dik. Nɔŋ state man cï gɛm, kën wazarai ken, ŋiɛc cä ke kuen nɔŋ Mapɛth man nɔŋ baai, town mayor man nɔŋ baai, ku jɔl a cabinet, keek ŋiɛcden cï yen kamaan, abï juiir, ku abï yen lɛcde akuma tɔ̈ në Jonglei. Në Bor County, miöör ke cï cïth, ke bɔ̈ Bor County, acï Bor County ke yï thiɛɛr, kek aa tɔ̈ Bor County, ke cath cökken. Gïric ke Bor County, cï bɛ̈n Bor County, lɛcden, yen ke cä piŋ thok, ku rin kuɔ̈n wek kɔckë, we bï ja piŋ. Në secretary ke cï juiir, ku kuen keek, ku jɔ kɔc ke tɔ̈, na lɔ̈m kɔc nɔŋ deputy, Madiŋ Aliɛɛr, Manyaŋ Kuɔl Lual, Deŋ Gäräŋ, Nhial Maguɛn, Thuyathiu. Yen akuma diɛ̈ bɛ̈n ku assembly, yen abï nyuc kënë ɣɛn, buk lɛc ja gam. Yen kamaan abuk ke juiir ku bïk lony dhöl. Lɛcden ke cä piŋ. Wek, we cä ke leec. Amen. Nɔŋ kɔc cïn döŋ kɔɔr bï thiëëc yïn Mabaŋ Kur Lual. Ya, bɛ̈ny Macol. Question ayï ke thiëëc, aye raan dɛ̈ lɔŋ kë dak piɔ̈u. Ka jop, yen ka ye wɔ question ye wɔ ke thiëëc. Ë lɔŋdu, yïn ca juɛɛr aca looi apiɛth. Ku acï awɛɛr riɛl acï gam acï juiir apiɛth. Në lɔŋ biäk fund, kɔc wën lui Bor County support. Cï raan ke thɔ̈ɔ̈de ŋɛi gam, cï raan ke woŋde ŋɛi gam. Yeŋö lë ba lɛ̈k keek lɔŋ yïr wäär cï rɔt looi, ku ye ciɛ̈r ke lɔŋ yïrde ba bɛ looi kïn bɛ̈ny Bor County. Kek kakë ke rou, akaar ba ke jop. Ku na lɔŋ question dɛ̈ ka buk ŋot ke buk jäl tïŋ, tɔŋ kɔc cï question thiëëc. Yen kë buk looi. Ke kɔckë, alec keek. Ku kë yïk thiëëc, ajuɛɛr de lɔŋ de wïïr. Wïïr, Bor County, abï rɔt cɔɔl, abï nyuc piny. Kɔc nɔŋ ke cï ke nyaai Bor County, abï Bor County nɔŋ communities ke Bor County kɔc ŋuɛ̈n tɔ̈ ke raan Bor, anɔŋ yom buk bɛ̈ bei bï wɔ nyic. Ku bï jam bï thök nɔŋ mïth. Yen wïïr, ku cuk thök jam, ke wïïr atɔ̈. Bor acï nin, guëc akë rɔt ka lëu nɔŋ Bor. Nhiɛɛr yen ë lueel ë ya wai riɛr ke piööc wïïr, ye ŋa lueel ë? Atɔ̈ bup nhiɛɛr de ca bɛ̈ɛ̈r. Ke yen aca be bɛ̈ɛ̈r. Bup. Bɛ̈ny Majök. Lueel nɔŋ ajuiir den cï lɔ thïn. Man yen ë thoŋ kënë ɛn de ca piööc bup. Bup. Yöŋ yïn jam, kuc tök, kënë karakon kë lueel ɣɔn, nɔŋ kɔc thiɔ̈k wïïr tök. Ë cï lueel ɣɔn. Yöŋ yïn guɔ thiɔ̈k wïïr tök, ku nɔŋ guëc wäär. Ku ake kɔc Bor County kakë. Yen, nïn arëc yen, ku acïn macakël cï ke cï wek e ŋen, ke pol cï lɔ ke lääu, ku acï akuma bï gam, ku lurku thïn. Wïïr atɔ̈, anɔŋ wïïr bï Bor mar, ba de nïn ke. Ee yen apiɛth yïn bɛ̈ny Macol, yïn buk pɔl can ŋɛ̈t duun ye Thanksgiving aa kɔc ka wä rial. Wek ke bïr bï dhuɔ̈k shukran cï wïïrduɔ̈n cï dik apiɛth. Can thii wɛ̈t akër. So, na nɔŋ wɛ̈t akër bï message ku thiëc Nyaŋ ke lë ba thiëc ba. Bɛ̈ny wɛ̈t töŋ ben media ja riɔu can, kɔc media akör bï ala piŋ bï kë cï dɔm. Kë cɔl sport man, ë tɔ̈ ŋadï cök, bäny röth thii cök. Paan Bor bɛ̈n man tënë, wɔ nɔŋ sport röt looi ënë, wɔ nɔŋ ke sport kura tɔ̈, kër basketball atɔ̈, ku jɔl a kër kura taira atɔ̈, kek bɛ̈n atɔ̈. Paan Junub ëbɛ̈n, na nɔŋ kë cï rɔt jal looi ke kɔɔr kɔc sport paan Bor. Sport ëbɛ̈n tɔ̈ paan Bor ëbɛ̈n, wël bï guɔc mat piny ëbɛ̈n ke Jonglei ëbɛ̈n. Ke kï të ye kɔn gur, association ka ye ke kɔn gur. Ku association ë kɔn gur, association röt thii. Paan Jonglei ëbɛ̈n, ku ye paan Bor ëbɛ̈n, ku paan Junub ëbɛ̈n. Ke an bï jam Bor County. Bor County anɔŋ ke cɔl Bor Youth Association. Wäär gɔl wïïr rɔt gäm. Nɔŋ të cïn yöö wën bɛ̈ny röt thii ke Bor County, nɔŋ të cïn yöö ba jam wën yen, ku ba ajuɛɛr wïïr ba looi tök. Ku ajuɛɛr ka loi röt, ba ke jam ëcï tök. Nɔŋ kööl töŋ cïn kɔn yöö wën ke bɛ̈ny paan Juba, ku jɔl a bɛ̈ny paan Bor ënë. Ke bɛ̈ny youth paan Bor ëbɛ̈n. Nɔŋ të cïn ŋiɛc yök ke na, BCYA. An cï yöö wan Doctor Aŋö, ke muk community Bor. Ca lɛ wïïr Bor. An cï BCYA de Biöör Kueer, ca yöö piny de Juba, ca lɛ wïïr Bor wa tɔ̈. An cï BCYA deputy de Don de Pancol. Pancol. Yen Don Col. Pancol. Pancol ai. Ateny Akɔc. Akac akɔ̈u. Athëi wäär yen lor kaman, a luel aca yök. Wɔ tɔ̈ tök. Ake Bor County, yen ke looi këde. Cï raan kën cï kääc. Mapath, akääc thïn. Yen ke wäär ler yen ŋadï, mayor town. Yen ke lɔ ŋadï lieu thok yan town, thïn ë bɛ akër mayor. Jɔ Mapath kɔc amuk. Cï raan kën yök, kɔc Bor ke akääc, ku kek aba ke cɔɔr thïn. Ke cɔk Paramount Chief. Paramount Chief. Atɔ̈. Malak, tɔ̈. Alamat. Alamat ken mo. Can kɛn thii ya sualë, sualë jɔl piny. Kɛn thii ya sualë. Wäär paan Bor, jiɛm kɔc man kɔc jam online tënë, anɔŋ kɔc ke kën wïïr. So, ku anɔŋ kɔc ke jɔ döŋ wei. Na yïn cï yöö wën bɛ̈ny youth ëbɛ̈n Bor County. Ku bɛ̈ny youth payam atic ëbɛ̈n. Apiɛth, yöŋ cï rɔt a looi kaamic. Yen nɔŋ kɔc la mat kën yïn, ku kɔc kë la mat kën yïn kën bï ya tuɔl ë wïïric. Kë cï rɔt looi kaamic yen ke wäär cäŋ yen. Acïn athii. Ee yen apiɛth, yïn bɛ̈ny, acï bɛ̈ny cï dhuya. Man thiɔ̈k, kööl wäär, anɔŋ leadership këdäŋ state. Leadership state, ke yïn ë raan Bor County. Leadership state yï tïŋ de, yï tïŋ ke bäny, man bäny state. Bäny state man ye ŋa ca kuany, ŋa du lɔ ke yïn ë mukthul state, ŋa de Bor County. Nɔŋ raandun Bor County ca kuany, kën bɛ bänydun state ke bɛ la looi represent. Ama cï raan. Kën ku bɛ̈n. Aŋoot kënë. Wa bɛ nyuc. Wa bɛ jal nyuc. Wa bɛ jal nyuc kënë. Kan wɔ na wunde ɛn wɔ cï piɛ̈t wɔ ye Bor County. Okay. A kënë ayuk dom piŋ ke jör ye luel ciëër ka tëk akën Juba bui de. Okay. Ku jal a. So, yï luel ɛn ë piɛ̈t kɛn ë Bor County, ku wundi aŋoot ke kën tɔŋ. Ee yen apiɛth. Ee yen apiɛth. Wa bï jal. Ee yen, shukran. Ee yen apiɛth. Shukran. Yen wa ca leec, my viewers, luɔi video da luɔi ke share, ku wa kɔɔr good comment, jam rac cie luɔi allowed. So na nɔŋ kënë kë piɔ̈u, yïn nɔŋ right ba thiëc question, ku bɛ̈ɛ̈r cï lon tɛ̈n yï piɔ̈u. So, we ca ba leec. Manyam Alɛɛr Adaya. Manyam Alɛɛr. Dai bɛ̈n. Adai. Kodi tɔ̈ thïn tɛ̈n. Kur. Kodi. Kur ŋa? Raan cɔl Kodi. Adai raan kak Adai. Ee yen apiɛth. Ee yen.